Fir bi, ehón aiyó añáralla buliyóre. Ruáingar Black Day aiyér muúntu. Ruáingar ki day? Black Day. Inglicót hoilam deri, kiyólla diyan ekkán zani. Sairgán huruf bicí zanonor zorurot asé. Yes, not very good, thank you. Tóile éilla Arobir mazé yó sairgán asé. Halas. Tóile akérottú zaiyóre cúkuran. Toi mazottú aró diyan asé, ekka hóram mikká gorí de étalla no hoóidde, behétor éilla iín zorurot asé, étalla buli óre hoóidde, Ruáingar Black Day aiyér muúntu bicí perecanir hotá. Añárar 13 Junot mazé kiyé 10 Jun gorér ar kiyé 13 Jun gorér. 10 Jun goróiya de 13 Jun goróiya héçe uddá dui faát óigiyoi. Jun, Jun, añáráre maijjé de hondin, añárár boddin honnúa, añárár tarík honnúa, híba añára héçe dui din gorí félaiyi. Kiyé hoódde 10 Jun, añárár éçe zedin maijjé añára edin gorí ende, uitará añárár manúic no. Hontará añárár manúic no, óite fare tarár manúic ói en hoór, lekin din íba no banaiyúm añára. Cúru goijjé de din íba no banaiyúm. Zedin loi cúru goijjé Black Day híba no banaiyúm. Tóile añára ibá banaiyúm. Honnúa? Naki zibá uggúa 10 din, 20 din baade uggúa 20 day. Busidongor mazé zodi se 10 Junot maijjé óile, 9 Junot maijjé, Busidongor mazé 9 Jun mane banaibó, Aikkafor mazé 14 Jun maijjé, 14 Junor mazé, Aikkafor mazé 14 Junot banaibó, héndilla arekkán zagar mazé de asé 20 Junor mazé, 20 Jun bano. Lekin Moge soóya onsénganir gán yiáno añáráttu cíkibálla, adot ebba fúrai gilé goi, yiáno ekkán adotor bútottiya. Só. Híbaye 30 din, 30 din order zedin moijjé, zedin cúru óiye, zedin íbare hámla goijjé, 70 zon manúic moijjé, añáráttu de 70 házar moijjé. 70 zon manúic moijjé, hédin din íba táigiyé, lekin añáráttu uite eddin, ite eddin. Itare hoilé uite, itare hoilé ite. Uitar gán tani dulile, ite hoódde añár gán nizam mari táili, WhatsAppot gola itare. Toi báfi sinti ore, gorór nan zorurot, gorí ore báfor nan, kessú no, gorí ore báfile faida nai. Dusra step, 1959 kanunor mazé yó héndilla kanun baindé de, ere military kanunor mazé. Ziín manúic 2018 mazé de asé, 10 zon maincóre, háñt zon maincóre 10 bosóror sáza diyé. Toi manúic híinore 8 mac baade eri di félaiyé. Hon kanun loi? 10 bosóror sáza 8 macor mazé fúrai giyé de hon kanun loi? 1959 mazé uggúa kanun baindé, military kanun, híba loi ore eri di félaiyé de. Decóitta faraillar hálhaliyot buzí, toi ere de asé, koumor tortib buzí, decór situation kiyal gorí ore, kanun híba loi ore, military híinore 10 din raikké, 8 mac raikí ore halas gorí diyé de. Iín hoódde, Bumu Zomin Thung hoódde, íte hoódde hotá iín. Hé, toi yá kiyal goró, murder case or asami, murder case, zibáre murder goijjé de, murder case or asami. Asami híinore zodi héne ziyól diyé buli hoiyóre, hoói no fare fán, guñça 2017, 2018 Novemboror mazé dase nelai di félaiyé ítare, ítarare. Hóbor faiyé de 2018 Novembor baade, yá bosór 2019 or 5 mac baade. Hóbor neille de. Íin uddá goinda, honó uggúa de asé, special media wala zará asé, AFP hóbor gua ókkole nelai de, ar honókiye nelai no fare. Nai de yián ziyólor mazé. Kiyólla nelai de yián duniyala dóijjerar hóde ítarar 1950 or kanun mozin nelai diyé de. Osubida nai yián hoódde. Ze tará murder goré hítarar uddá héndilla nelai di fare yián hoódde. Musolman maille honó muckil nai. Toi aziya arekkán saf, duniyar muúntu ekkán doór mikká saf bair óiye, ziyán niki añárar de asé Islamic Cooperation zibá uggúa special meeting goijjé, raza ókkole Rohingyar ar báfa sintar uore, Rohingyalla kamiyabir uore. Alhamdulillah, Allaye taráre kamiyabir doroza foijjonto foóñsibálla toufik douk. Ar taráre kamiyabi foijjonto loi zouk, yián beci behétor. Kiyá, ziyán ekkán niki Malek Abdullah sáb táite yó añárálla beci báippil, yá doroza bon gorí meeting goijjíl. Toi zedún Islami dec asé, iín bekkíne añárálla bálai báfer. Nizor koume zeén óuk, aró añárálla bálai báfer. Kissú maincé bálai báfer de yían añára no dekír, lekin bútor femili hoódde, maincé hoódde kaháwotor mazé bútor femili dahá no za hoódde, bútor femili dahá no za, étalla añárar ziín dhoóñr maincé ham goríbo, iín de asé dahá no za. Iín bútor femilir harbar dóil. Bútor bongcó dahá no za no ni. Íba uggúa 18,000or bútore 1,000. Dahá no za Mogor íba. Hoto dóilla bút asé. Sóma bút, diya bút, zoikkó bút, hoto dóilla bút asé. Toi íba dahá no za. Añárar ziín Rohingyar dhoóñr dhoóñr ham horos honomikká gorér. Tóra mura de yián ekkán dahá za de yián tui de asé Thung Insaf zibáye, de asé, Min Aung Hlaing or omuk somuk Facebook wagaira wagaira ziín tin bon gorí dilo ya, Google Mogul, Gmail Timail bon gorí dilo, Twitter. Tóra mura íbaye dheké fán gorí ore ekkán de yián, zeddúr gorí faijjé eri besara, hoto duñribó, zeddúr duñre. Toi í tóra mura ekkán de yián dahá zar, ar baki héeñlla de dahá taha no zar. Ar de asé unti Abu Ammar Jununi, Arakan Salvation Army, Rohingyar thaimedho, Rohingyar matát tas, Rohingyar izzot, Rohingyar de asé powerful, Rohingyar de asé ki nam hoó, sára dibolla ar zaga nái, híkka beci strong. Héndilla Rohingyar strong, Rohingyare strong goríbo de, hé cis híbaye. Híbaye kissú ham goijjé de héndilla dahá zar. Kobi gari fuçar, kobi manúic fuçar, kobi gór fuçar, kobi moot fuçar. Beci risk or uore, Allaye tarare hefazot gorouk, Rohingya thaimedhore hás gorí ore. Ó Allah, tui tarare rahmot gor. Ó Allah, tui añáralla buli ore hítarattú baré aró mozbuti sára de, tarare yó de, tarattú baré mozbuti sára de. Ó Allah, tarare yó sára de, añáralla buli ore tarattú baré mozbuti aró hodún sára añárare de. Allattú magile endilla magiyo. Hono muckil no fore. Allah, Allah kudurot doinna. Mago tuáñra bana en hoódde. Ende, ó Allah, tarare yó de, Arakan Salvation Army re yó de. Yar baade aró endilla powerful bonibar de, hendilla sára ókkol añárare aró de. Kudurotti diyére de. Yián añára Allattú magiyum hár woktot mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.